Thufim bung 23 cang 25 kan siar asile, na nu le na pa lungawiter aw, nangmah a lo hringtu na nu cu lungawi in um seh timi kan hmu. Na pa a lo hringtu lungawiter aw, ziangahtile na pa um lo sehla na suak lo ding. Na pa cu mit ih na hmuh theihmi na lei Pathian tluk a si. Na pa cu mi na bang theinak ding ih thlanhri put, it lo le sing lo ih ṭuan rerotu a si. Na pa cu a sur a sa, a ciar le bek lak khalah phunzai lo ih innsang hrang hna ṭuantu a si. Na pa cu paralṭha, na hrang le na innsang hrang ih ziangkim tuar ngamtu le pahtlang ngamtu a si. Hringtu pa lungawitertu pawl in lei malsawm le thluasuah an dong ṭheu. Hringtu pa a lungawi ih fale thlaw a suah tikah a taktak in an hmailam nun hrang thluasuah an co tatanak ah a cang ṭheu. Asinain hringtu pa a thinheng ih fale a camsiat tikah fale hrangah hmakhuapihnak le hlawhsamnak ah a cang ṭheu. Hrekkhat tla cun an thinhengter le ningnatter men hmanah fale in thluasuah an co ding tampi an caan a so len ṭumsukter tiah an ti. Baibal sungah nu le pa hmuhsuam, nautat le zahpi a ṭihnunzia tampi kan hmu ih, lamtluan lonak le kum note khal ih thihnak a sizia thu Thufim bung 20 cang 20 ah siseh, Thufim bung 30 cang 17 pawl ah kan hmu. Curuangah na lamzin tluang ding le thluasuah malsawm co na duh asile, a lo hringtu, a lo cawmtu le a lo zirhtu na pa kha upat aw. Sunlawi awla lungawiter tengteng aw. A ning natertu le a parah riahsiatnak thlentu si hlah. A liamcia ah a thin na hengter tuk ih ṭongkam ṭha lo tiang a lo barh asile ngaidam dil sal aw. A fim, a at, a len le farah zovekte a si khal len, amah ruangih sem le rung um na si ruangah duhdawt ding le ṭhatnak thawi lehrulh ding kha na ṭuanvo a si. Lei ih na pa le van ih na pa ih lung awiter aw. Cucu na hrang nunsaunak le hlawhtlinnak a si. Na pa lungawiter aw.